Audio yang lain, silakan. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna abduhu wa rasuluhu wa shadiqul ba'dal amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim azanal nabil karim. Ihdinil lazi min jalalika wa innal lazi min jamalika wa innahu min kitabika. Wa tahirin wal mujahidina, amma ba'du, ibadallah wa ittaqullah. Alhamdulillah, kito panjatkan sagalo puji syukur kito ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas karunia, rahmah jo hidayah-Nyo, sahinggo kito dapek manjalankan amal dan ibadah dunia akhirat, zahir dan batin. Barsalam kito tidak akan pernah kito malupokan kapado junjuangan kito Nabi Allah, Nabiul Akhirul Zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ateh namonyo kito kalamkan basamo-samo dengan mambaco, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad." Insya Allah, jamaah grup Tuo Sumatera Barat, nan kadang indak basabuik namo, indak baimbau jo gala, nan nampak jo itulah nan mulia, wajah nan ado. Basuo kito dalam YouTube Buya Pasaman Timur, dengan niaik mampadalam ilmu, amal, ibadah, syariat, hakikat, tarikat jo maripatnyo dalam makom tasawuf dan tauhid. Yang insya Allah, dengan niat nan tulus di hati, marilah kito samo-samo mambuka diri, ikhlas mambari jo ikhlas manarimo. Itulah kunci. Kalau kito bacarito tantang tauhid, adolah hakikat Islam nan tertinggi. Dalam ujuik nan sabananyo datangnyo sabuah kaji nan manjadi wajib ka manjadi kajian. Dikatokan urang pilihan bukanlah bantuak jo santiang nan dipiliah Tuhan. Tapi urang nan bakudaraik ka diri Tuhan, dengan mamakai kudaraik Tuhan pado diri. Abih patuik jo cando, abih rancak jo bantuak, tingga santiang jo karajo, tunduak nan ka dimintak samato-mato. Itulah kaji tauhid. Tapi, kalau awak masih ado maraso bisa, nan sabananyo indak bisa maraso, di sikolah maabihan umua. Kaji ko lah nan ka maabihan umua. Dikecekan kalah, tapi baparang sato. Dikecekan manang, ndak tahu, ndak basuo. Iko nan dikecekan maabihan umua. Kaji tauhid kapado Allah, samato-mato kito nan wajib mamanuahi saraik katuhanan. Bukan hebat kito nan dituntuik Tuhan. Kaji tauhid ko dek lah di Al-Quran nyo banamo tauhid. Kalau dulu kaji ko namo kaji tuo. Kalau di agamo namonyo kaji usuluddin. Ai ko nan kaji tuo. Kalau batanyo urang beko, apo kaji tuo? Kaji nan asa mulo jadi. Itu nan kaji tuo, itu nan disabuik usuluddin. Taun 10 Minangkabau lah mandapek maripaik dek pandatang induak kaji, dipimpin oleh Muhammad Syekh Al-Maghribi dari Makkah. Di taun 10 ko sampai taun 15 bakambang maripaik ko sampai ka Padang Panjang. Di sinanlah mamanuahi saraik untuak makom ibadah, tagaklah di situ Sarambi Makkah. Patuik ka patuik, asa ka jadi, bapiliahlah urang dari sagalo panjuru. Jadi, kalau kito kaji sajarah Minang ko adolah sajarah pajalanan kaji. Kok luweh, kok dikecekan beko lawehnyo ilimu, ndak doh salaweh Piaman. Kok ka panjang beko mukasuik jo carito, ndak doh sapanjang Padang Panjang. Kok ka tinggi ka dibaco ilimu, ndak lai ka mangalahkan Bukiktinggi. Nah, ikolah. Itu sabananyo riwayaik sadonyo. Itu tamasuak usuluddin. Dek riwayaik Minangkabau ko lah nan mambuek diutus saurang anak nagari Minangkabau, tapiliah dek Tuhan manjadi imam gadang di Makkah. Ikolah Syekh Idris Minangkabawi. Ulama nan paliang disagani di dunia, itulah niniak tuo-tuo kito dulu, pambaok kaji ka rantau urang, manumbuahan kaji, mancaliakan Tuhan tu iyo Rabbil Alamin. Cadiak di Padang, bailimu di nagari urang. Tapakai zahia jo batin. Itu nan ka manjadi padoman di kito. Jadi kito indak bacari amalan masuak ka biliak bamaan surang. Ha, ujuang-ujuang barubek urang sabalah datang. Ha, itu nan indak sasuai jo ujuik Tuhan. Ha, babisiak lo beko kecek guru, ndak lo buliah bacarito ka urang. Ha, sainggonyo ado urang baraja jo awak lai. Ya, awak ndak pulo bacarito ka urang. Ha, ikolah amanaik nan tabaliak batarimo. Antah dek sayuik panyampaian, salah saluang manendangkan, ndak tahu awak. Kalau dek sayuik guru manyampaikan, kok salah ambuih lo saluang beko, batuka iramanyo, baujuik lo kaji ko sado. Insya Allah, sabananyo dalam kaji tauhid ko, kaji ketuhanan ilahiyah nan manjadi induak kaji di Islam, ikolah kaji tuo nan banamo Usuluddin, dimakomkan dalam bantuak tauhid. Urang syariat indaknyo, urang syariat jo tarikaik, kalau inyo indak batasawuf, ikolah munafik. Kalau urang tasawuf indak batauhid, iko kafir sindik caro dek urang. Lah kafir lo batin tu, bajalan mancari Tuhan, keceknyo nyo lah basuo lo jo Tuhan. Ha, iko nan kafir sindik. Inyo kalau awak basuo jo harimau jo antu, abih kato ilang barani. Apo lagi awak jo Tuhan, ndak ado nan ka disampaian lai, kok bagak lah abih bagak. Iko nan ujuik nan ka basuo jo awak. A bakato pulo sabagian urang nak mandakekan diri kapado Allah. Lai ka amuah basingguang mandakekan, sirik hukum. Tuhan ko ndak amuah didakekan. Nak dikaja ujuik awak masuak maujuik awak dalam ujuik inyo, a itu nan dikajanyo. Sahadat, sahadah, ahadah. Nan dimintak dek Tuhan, sahadat manyatulah, sahadah sacaro lansuang, ahad manjadi satulah. Jadi, apo beda kito oleh Tuhan? Kalau aden mancaliak, waang mansasian. Ikolah nan ka dijaro sipaik umaik jo Tuhan. Jan lai sipaik mancaliak di awak, panuah bulek ka Tuhan, sipaik mansaksikan nan dicaliak. Alah masuak pansasian ka dalam pancaliakan, alah tagak umaik jo Tuhan. Indak kudaraik nan duo doh. Dikaji-kaji diri, mukasuiknyo supayo kailangan diri. Nan ado sasuatu nan badiri, indak lo dikecekan, indak lo tacaliak, tapi ado. A, lai situ iman awak. Lai tagak di situ awak. Ijan diagiahnyo namo. A. Baitulah sabatuanyo. Urang Minang kito kini ko di kaji tuo, asa muasa turun kaji ko dari daerah kito. Itu asa muasa. Jadi, kalau kaji tuo ko nan di bawah garih dari grup lain, kajinyo, ai, ndak masuak pado awak. Ko ibaraik rumpuik ditanam, kalau dulu ditanam, barubah jadi ilalang, ha, makanan gajah nan paling ketek. Andak manjadi rumpuik banto jo awak taruih tu nak. Nan ka mamakan eko kelinci nyo tu, kelinci. Ikolah kudaraik. Kito ko adolah panghulu kaji daripado kaji Usuluddin atau disabuik jo kaji tuo. Jadi, ambo harapkan dalam pemahaman mengenai kaji tuo, tolong ditingkekkan. Jan sarupo di grup nan lain, bapapah naiaknyo awak dak lumpuah gitu. Ha, jan dipapah urang lo awak mangaji. Ha? Kalau iyo Minang ko adaik basandi sarak, sarak basandi kitab. Ha, itulah pasandian urang Minang. Kama gieknyo beko bakudaraik Al-Quran. Inyo nak diujuikannyo Gunuang Singgalang, ma nan tinggi jo Gunuang Marapi. Indak? Ha, mamandang Gunuang Pasaman. Indak? Ha. Dikecek urang beko danau awak banyak, nan kecek urang Minang, duo cieknyo, nan ciek di ateh, ciek di bawah. Ha, tu yo. Sainggonyo itulah ndak ka pacah sabuik nagari Minang ko doh. Jadi, yang ambo arapkan, pemahaman daripado hakikaik katuhanan, hanyo kito dari urang Minang ko nan arif jo bijaksano jo mukasuik Tuhan. Ha, iko dek lah, alah namonyo, dek salamo ko ama ndak pacah, ilimu ndak takabuah, ndak balaku, tibolah carito nan panjang, a diagiah bana awak di urang saluang, a bacarito bana. Ha, ikolah kibaik. Jadi, kini ko mambangkiklah kito batang tarandam. Malah nan kaji tuo nan sabananyo, nan urang Minang harus bisa manunjuakan kebenaran itu, babeda jo nan lain. Kalau dari jamaah lain kito geser inyo dari biduak ka kapa, dari kapa ka darek, dari darek ka lauik lo baliak. Tapi kalau urang Minang, alun takilek lah takalam. Nah, buktikanlah. Kalau dikiekan Tuhan beko manakua mim tu, ah, jan lupo, Muhammad ko lah nan tumbuak. Kalau bagaluang wau ko beko hu dia, ah, itulah nan bahaso batin. Bala beda takua huruf wau jo manakua huruf mim. Itulah nan kudarek nan maujuik jo kudarek ujuik. Jadilah jamaah sakalian, marilah kito bamuzakarah. Insya Allah, mudah-mudahan dengan Guo Hira lah namonyo. Guo Hira ko, guo itu artinyo bebas, hiro itu lepas. Jadi, awak mangaji ndak buliah tatakan dan tertekan. Ndak buliah. Hidarayatul fikri wa hiya idaratul iradah. Bebaskan pikiranmu dalam tekanan, bebaskan hatimu dalam beban. Kaji tu masuak. Tapi kalau ndak tahan, dibantak je dek urang rumah, abih lo kaji. Ah, iko payah awak ko. Hanyo namo ado. Nyo urang rumah ko alarm. Alarm tahu ndak? Ah, awak lupo ko sudah tapasang dek awak. Ah, babunyi surang, ah, berang lo awak. Ah, dulu baingekan, "Eh, Piak, kalau model iko den tolong kau ingekan. Kalau model iko den suatu saat ingekan ya." Ah, babunyi alarm, ah, ndak, awak lah berang, pado awak nan manyetel. Ah, ya. Jadi, jan rusak dek cado. Ah, jan binaso dek timbago. Ah, lah. Ndak cando nan ka marusak awak, ndak timbago nan mambuek awak takuik doh. Ah. Itulah harapan ambo ka jamaah. Mari kito bamuzakarah tantang pemahaman hakikaik batuhan sabananyo ko baa. Ah, itulah paralu. Kalau agamo dikaji dek awak lah taetong lo pasia di pantai, ndak ka abih-abihnyo tu doh. Ah, nyo nan ka baagamo ko nan ka dikaji. Ah, iyo ndak? Nan ka baagamo nan dikaji, ndak iyo agamo nan dikubak doh. Ah, sasudah itu beko baru kito kaji agamo. Coba. Satalah diambiak kudarek dek Tuhan, bisulah awak. Anu awak bisuan, itulah kauniah batin nan banyak bacarito, ah, syiar nan kalua hadis di muluik. Lah pandai awak mahadiskan ilmu, tu lah santiang. Tapi kalau manupo-rupo ilimu, batarimo dari guru suluak ko, agiah lo ka guru suluak ciek lai. Ah, itu mantap manjua balian kaji tu. Ya tak? Manyarahan ilimu, dapek tu urang, abih dek awak. Ah, nyo sambo urang pulang kawin siri lo jo ko. Awak pai kawin siri babaok 10 urang. Ah, tibo tangah jalan, beko bacito nan surang ka nan lain. Ah, awak ndak lah baduso sapanjang maso. Ah, ikolah, bailimu ko samonyo manjago aurat. Nan kudaraik batang kayu, baa awak bahubuangan manjadikan karambia ditanam, karambia nan tumbuah, ndak ka tahu urang. Tapi karambia ko harus sampai ka tangan urang, bamanfaat untuak urang. Baa awak mancaritoan, beda karambia nan ditanam jo karambia nan disarahkan. Ah, itu buek ilimunyo. Pandai wak mahiaskan ilmu kudaraik ko jo ilimu akidah. Ah, iko ah, kalau ubek apo, ubek awak kalau ndak elok badan wak raso, ya, ah, karambia ijau ko diminum. Ah, ndak kan ndak bacarito nan partamo karambia nan batanam ko doh. Lai lamak, anak segar awak karambia mudo, isinyo lamak. Banyaklah awak bisa mangamukokan indahnyo Tuhan ko ka tangah umaik, sainggo agamo ko jadi jambatan. Batua ndak? Tapi kalau jambatan ko nan bacaritoan indahnyo, lupolah awak masuak ka jambatan ko tadi. Dek awak mambayang jambatan ko yo, indak balalui jambatan ko. Abih kaji dek carito. Kalau ilimu, nan katigo kito kaji, kudaraik jo hajaik. Ma iradaik Tuhan pado diri, ma kudaraik Tuhan pado diri. Lah jaleh beko dima tampek Tuhan mangkabuakan hajaik, dima tampek Tuhan mangaku diri, Ikolah kudaraik jo iradaik nan ka tagak maujuik manjadi ilimu. Ikolah rahasio nyawa nan batajali bakarajo, nan bacarito apo nan kito amuah, a nan kito inginkan, a bantuaknyo nan ka disabuik. Tajali nyawo adolah tajali jiwa. A tajali jiwa, ujuik mukasuik dari Tuhan panyampaian di tangan diri. Tu guno nyawo, indak untuak mati iduik angok awak ni guno doh. Awak ko baiduik mangko ka mati. Ha? Lah iduik dek awak iduik ko lah Tuhan ado. Ko ndak jo sia awak iduik. Ajan beko tabaliak pulo kajinyo, lah ka mati baru takana Tuhan. Ha, sudah tu nak mati awak nak basuo jo Tuhan. Jo kini ko basuo jo sia awak? Iduik jo sia awak? Tuhan dulu jo Tuhan kini itu-itu je nyo. Ah, pemahaman ikolah nan wajib. Tagak kudaraik tidak barubah, nauak masuak kaji diri untuak manghilangkan diri. Ndak awak mangana ko lah ampek kaji diri ko, Buya, nan ma nan diri sabana, Buya? Jan jo batanyo jo lai. Ya. Iko kaji. Ah, ikolah tugas makrifaik dari tujuah tingkek makrifaik laksana Rasulullah manjalankan tujuah mi'raj. Dek kito ndak Rasulullah, dek tapasolah makrifaik. Karano lah panek urang jaman Nabi mancari di ma Tuhan ko duduak maunjua, ndak lai alam tampek duduak maunjua doh. Rupo alam makrifaik ko lah nan tampek baistirahaik. Ah, ikolah kaputusan kaji. Alun manjadi alam makrifaik, jangan tanyo Tuhan yang lain. Tapanuahi saraiknyo dulu. Baa syarat tantang syariat, baa saraik hakikaik lah jadi, baa saraik mato pancalian tarikaik, baa saraik kaputusan ujuik makrifaik, baa mampajalankan dalam ujuik tasawuf, baa maujuikkan kadim dalam ujuik daripado tauhid. Awak kan mamiliah ko, la ilaha illallah. Ah, piliahlah ma nan Tuhan diri, baa bantuak nan ka disambah. Caro manyambah ko ndak amuah doh. Bak caro di awak lah bauduak, lah sujuik, lah manunggiang, lah disajadah, ndak baitu doh. Di sumbayang awak manyambah jo urang mati, iko lah jasaik. Sahari-hari awak ndak maraso batuhan, iko hak sambah ko lah abih. Kalau awak lah kecek Tuhan, kalau hati tu lah fuadun, artinyo lah maraso ado aku dalam hati engkau, di ma pun kito barado, itu baru fuad. Itulah nan dikatokan dipandang. Kok ka berang awak ka urang, ka talampang urang takana Tuhan di ati nan punyo urang tu. Ah, barati itulah mandanyuik sanadi wak namo. Tapi kalau lasuah jo batangan ko pai ka urang baru, ah, carito nan dalam ati baru. Lalu masuak kudaraik. Ah, tu nan dikatokan wajibul wujud. Mamandang tu bantuak itu. Fuad pado hati tu mamandang. A nan dikatokan fuad, ah, itu tadi. Ndak bisa doh kanyataan nan lain malupokan awak nan duduak dalam kolbi itu doh. Ah, itulah. Maraso inyo adolah ujuik, kito adolah maujuik. Hak sambah di tangan kito, hak disambah di tangan inyo. Sia nan manyambah, sia nan disambah, nan basasi itulah nan manyambah. Lai nampak sia nan basasi? Indaklah nampak. Lai nampak nan ka disasian? Indaklah nampak. Barati lah hakikaik kaji kito. Kan ndak payah mancari kaji hakikaik tu, ndak? Ah, jadi itulah, jamaah. Untuak muzakaroh, kito mulai dengan, "Shallu muzakaratuna fil jami'ati rahimakumullah." La ilaha illallah, wallahu Kalau nak lapeh rangkik-rangkik tu, ha, bukaklah selo, urailah selo ni lai, bukaklah kato ni, ujiklah kamari. Iya. Ha, ambo nantian ni siko, ha. Ha, naknyo. Kito adok-i. Nah, kabatulan Khalifah lai jo surang jo ambo kini, wah. Tapi ndak baraja ngaji doh. Baraja baso Minang. Niaiknyo lah lain. Hanyo namuah di utak urang Minang sajo. Ah, ikolah baraja baso Minang. Ah, itulah man dulu kaji ruponyo lalu. Jadi, pado kakak-kakak ambo, atau yang samo gadang jo ambo, atau yang di bawah ambo, ambo hormati sadolah. Kalau ingin batanyo, mohon dipersilakan. Angkek tangan dah. Tapi ndak tangan awak diangkek dah, tangan dalam HP tu, apa tapak tangan tu. Ha. Ha, bolehlah. Bolehlah, kan. Silakan. Silakan, An Bayu. Batanyo atau ditanyo? Ya, kalau batanyo, sanggup ko. Nah. Juga ndak batanyo, ditanyo. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apo nan dinamokan tiang kaji ko, Buya? Ha? Yang disabuik tiang kaji ko apo, Buya? Iyo, insyaallah. Iyo, ibaraik awak mamelok rumah, tantu nak tiang dibuek dulu. Nak dimatok ka diletakan. Indak? Artinyo, partamo manantukan tiang ko adolah arasnyo Allah. Arasnyo Allah ko lah nan tiang. A nan dikatokan aras Allah, bararas Allah kapado Adam, tagak nur dalam diri. Bararas Allah kapado Muhammad, maujuik zat manahan diri. Bararas Allah kapado nyawo, tagak batin Tuhan dalam. Itulah tiang aras yang dinamokan Arasyullah. Itulah yang manjadi tiang daripado agamo. Kalau itu indak ado di dalam diri, jan mangaku Islam jo lai. Ha, nyo Islam ko isi alam. Ha, isi alamnyo tunggak tuo. Ha, tu nan tunggak tuo. Alah tagak tunggak tuo tu, bagiahlah namo lai. Islam namo itu, ah. Din. Dal manggarik daripado Adam. Kan? Alif, wujuik daripado Allah. Nun, hayat daripado Muhammad. Nan iduik pun Muhammad jo buah. Ha? Nan baujuik Allah, nan nampak Adam. Ha, tu ah. Tapi nian dicari lo kampuang Nabi Adam, ndak ka basuo do awak tu. Inyo ndak bakampuang. Nan Muhammad ko tibo sabanta lah ilang lo, alih sabab inyo ndak ado doh, yo. A nan Tuhan ko, bunyi nan tarangan. Ha? Tapi dikecek ndak ado, di ma lo bisa mancaliak, kalau ndak inyo nan mancaliak. Ha, mangko dituntuik kasaksian awak. Alun mancaliak Tuhan di diri awak nan basasi lo, apo nan ka awak sasian? Ah, jadi samo lo awak mandatangi paja anak ketek baru tabukak mato. Ah, angguiknyo tibo, Pak, cek. Amaknyo tibo, Pak. Apaknyo tibo, Pak. Alah tigo apak paja. Ndak? Ah, itulah. Ah, itu nan dikaton tiang agamo. Kalau rabah tigo kudaraik dalam diri, binaso tujuah sipaik. 10 ama nan gadang pacah di bulan puaso. Ah, indak? Paham? Bacarito jo lah, jan capek dimatian HP tu. Insya Allah, ya. Yo lamak katarangan itu, ya, ado jaleh. Ha, yo, model tu ndak? Ha, kini cubolah, kan panah Jibril batanyo kapado Allah dalam satu Al-Kisah, wah. Baa beda imam di masajik tu jo imam di iko sumbayangnyo, Allah? Ma nan sampai? Didanga, dikecek, urang ko di rumah sumbarang, di rumah sumbayangnyo ikomaik yo. Di rumah sajiknyo ikomaik juo. Nah, ma nan sabana nan ka sampai sumbayang tu, ya Allah, nan kecek Jibril. Ah, nyo ndak tahu ang kalau Jibril, kecek Tuhan. Lai urang ko nan sanang lo, nyo nan mancari ko apo, nan ka masuak kubua, itu nyo pikian. Ah, ndak awak nan pikian dalam kubua. Ai ko namonyo Nurul Islam. Ah, nur tu cahayo, Islam tu cahayo kasalamatan, itulah nan lampu di kubua nan ka dicari urang tu. Ndak ambo nan cari tu doh. Nyo dima nyo takuik bakalam dalam kubua lampu nan takana. Ah, iko Nurul Islam. Ah, kalau nak tahu ang Jibril imamnyo rumah sajik, ya kan tu. Iyo ndak? Ah, nan ciek lai, nan ikomaik di rumah tu, ah, itu tu lah, itu nan ka sampai ka den. Itu nan sumbayang Nur Muhammad itu. Ah, itu Nur Muhammad itu, itulah tu, ah. Ah, ma nan Muhammad itu nan mambaok, nan ma nan maikuik, ah, itulah nurnyo, itulah Adam tu. Ah, itu nan sumbayang madok ka ambo, ah, itu nan ka sampai. Ah, tu mangkonyo tiang agamo tu adolah kudaraik, kodrat. Ah, itu yang namo tungku tigo sajarang tadi. Tu ah. Tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Ah, enak. Basilang, kayu di tungku, tando api nasi ka masak. Ah, nan pandapek urang Minang sangajo dikacau dek Tuhan, sabab kaji partamo iduik di situ. Ah, mangko kalau urang Minang, kalau ka mangaji, nyo basitangka dulu. Ah, sangajo tu. Sabab aka urang Minang ko, Tuhan ko takuik jo aka urang Minang. Ya, Al-Quran itu kan begitu. Ha, ditagakan Al-Quran ini milik orang berilmu, kecek Allah. Inyo mainda rasio ko dari aka jo nafsu. Ha, iko jadi cacari ka Minang lai. Ha, batanyo dukun tukang mubek wak ka kadai, apak den pulo nan jadi dukun. Ha, macam itulah, bah, di kampuang awak ko. Andia ndak amuah baraja, cadiak ndak dapek diparajai. Nah, iko. Iko kito nan punyo kaji ko masalahnyo. Contohlah dek Pak Bayu, Mang Bayu. Ma ado urang Minang nan ka basalam bantuak urang Jawa. Aden ketek den tahu nu bahang aden kan cium tangan ang. Apo dah pajalah buya bang. Ha, kok ndak aden nyalamaik ang, magiah makanan dulu, nak ampiak ang ni lah. Ha, itulah. Tingginyo darajaik urang Minang tu mulai tu. Ha, tu mangko ndak bisa dimasuakkan syiar akidah Arab, Habib ndak bisa masuak ka Sumatera Barat. Karano Sumatera Barat lah lapeh dari adab, ibaraik Makkah lah lapeh dari syariat. Mangkonyo tanah suci. Kalau urang Minang lah lapeh dari adab. Ha, di siko, Pulau Jawa lah umpamo nak. Alah mati buya, banantiang kubua. Ha? Wakatu iduik ndak pernah caliak urang. Ha. Kalau di awak, kalau di kito, buya tu, maimbau buya jo agen oto samo, "Assalamualaikum, buya." "Waalaikumsalam." Ha. Tapi nan ilimu buya tu, iyo nan bajunjuang tu, ah. Ha, nan adauk ni ndak bapakai. Yo baa lai, awak balampih-lampih. Ha, ka iko, ka iko ko. Ha, awak ko lah bakawan lah labiah daripado dunsanak. Ha, iko nan ka mambunuah. Ha, nah. Sahinggo payah awak manduduakan baguru bamurik, lah dulu lo pasambahan tibo, awak ko kan mamak awak badiak-adiak. Ha, ka iko. Mamak nan badiak-adiak, ilimu pacah sakali. Insya Allah. Lanjut. Ah, jadi pado Ya, Buya, terima kasih, Buya. Insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Silakan pado Man batanyo, silakan angkek tangannyo. Daripado bilo batanyo ka awak ko, rancak awak batanyo. Warahmatullahi wabarakatuh, Buya, guru pado kami. Insya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanyo pado guru, kasudahan jasad ko apo kajadian ko den, guru? Ba? Kasudahan dari jasad ko apo jadi, guru? Ande, patanyaan nan sabaik sakali ambo nanti-nanti ko nan tibo. Ai, ko lah kalabiahan kaji tuo. Nan dicampakan urang, tu nan dikajinyo. Ha, tu yo katuju doa. Nah, makasih, guru. Jadi, kaputusan daripado ujuik ko adolah nan maujuik nan sabananyo. Kalau lah ditampuangnyo sakian pakaro dek jasaik ko, samparono Tuhan pado diri. Lah tahu jasaik ko bisa dikatokan batin. Bisa manunjuakan batin Allah pado jasaik. Bisa manunjuakan zat Allah pado jasaik. Bisa manunjuakan nurullah pado jasaik. Bisa manunjuakan sirullah pado jasaik. Bisa manunjuakan wujudullah pado jasaik. Kalau itu lah bisa, baru balaku, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Di ma angkau ado, di situ aku ado. Lah ndak langang Tuhan mancaliak awak lai. Tuhan ko langang lo mancaliak awak, kadang-kadang lupo jo awak sia lo lah paja. Ha, ko. Jadi, kalau lah bisa awak, ha, manunjuakan pakaro Tuhan dalam jasaik, ikolah Allah fi zahiru. Itu. Kalau ado iman mangkaji itu, ndak payah-payah dikaji sukun bagai lai doh. Tapi iyo duduak ladiang di sabalah awak, tibo ragu, lilatuak jo ladiang tu sakali. Iyo ndak? Jan awak ragu-ragu lai. Lah kuaik iman awak di situ. Jadian sakali. Ha? Ikolah nan Al-Quran nan iduik. Jasaik kolah Al-Quran nan iduik. Nan dibaco tiok ari tu nan mati. Yo jawabnyo kalau urang Minang batanyo, jawabnyo tantu dek. Tapi kalau lah di grup lain, jawab beko lah lain pulo lai. Sasuai lo jo kadudukan ajo tu. Meriang urang batanyo, meriang tu jawab di tibo. Tapi, kalau duduak kaji tu, duduak lah jawaban tu tibo. Nah. Janji, yo. Ndak tapanuahi kandaknyo, apo urang badoso. Yo, pelok-pelok lah jasad, yo. Insyaallah. Jan banyak-banyak nah dijamu. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini lupo tanyo ka rumah, nak caliak udah di YouTube, caliak lah yo. Siang nan batanyo di muko yo, di gadangan. Jan dikecek nak mota, mota surang lo dan biliak ko piak yo. Kecek lo dan gilo. Nah, caliak. Caliak di YouTube. Caliak di YouTube. Inyo galak-galak bak surang di biliak. Dikecek urang gilo. Dikecek urang rumah urang gilo. Bakunci pintu kamar, galak surang. Awak. Insyaallah. Awak sadang mangaji, ah. Urang rumah pi mintak ubek. Ha. Aboknyo ndak lai di YouTube. Alah, alah, payah laki denggo ti. Dikunci kamar surang galak aja lai. Tonton iko piak di YouTube nah lai muko den situ, ah. Aja. Bintang filem nan piak, bintang akhirat. Allah. Artis akhirat, wak. Lah kan? Alah. Lanjut pado kakak ambo, ma nan ka batanyo, silakan. Awak ko kan barabauk surang, Manyimak ka kampuang. Itu kan. Nan manyimak ko banyak. Ai, lambek lago lai ka manang, iko mambunuah kaji ko dari dulu. Ah, bialah urang batanyo, awak balakang lah ko. Iyo. Ha. Pas nak ka batanyo, wakatu abih. Ha, enak. Iyo. Silek, sudah cakap silek takana. Iyo. Ha. Si Z tu lah suruah batanyo tu, eh. Si Z tu lah imam tu, nak babini padahal lai. Ha, marilah batanyo lah, Mam. Baliau ko panah jadi imam di kampuang, dari rami urang sampai ndak ado. Imamnyo lah imam di kampuang tu. Ha. Dari rami urang sampai hilang. Ado yang tingganyo surang sajo. Nah, itu mukasuiknyo. Inyo lah disuruah dek Tuhan mancari dirinyo. Nah, yalah. Ah, itu murik batua. Ah, iyo, bah. Rupo nan kecek Tuhan. Eh, Yuang. Kok ayek ang iyo rancak nyo Tuhan, weh. Kok tagak ang lai luruih, guru ang lai santiang. Tapi rukun jo saraik lah kanai ang, weh, Tuhan. Ah, Tuhan. Wah, ang babini giang lai. Ado mota juo ndak bini, ndak paham ndak cek Tuhan. Tapaso lah babini ka Bukittinggi, nah. Beko kalau duo lo ni ndak babini, kalau payah awak. Iyo. Ah. Inyo nak jadi Tuhan, wak, kalau ndak babini, nah. Samo nak jadi Tuhan tu. Engko babini awak capek kan tu. Bacito imam, lah jadi urang rumah tu. Ado lah, Buya. Ah, tu yang lah muko berang, yo, Tuhan. Tuhan indak bini, awak lah nak bini. Aku ka mano, Buya? Wah, tu dah danga lah tu. Ande. Ah, lanjut lah batanyo lah, cek lu lah, jalan dak bini ke dak, ah, dah. Ayo, Buya. Ah. Dah untuak babini dah, Buya. Ah. Ko yang ka ditanyo ka Buya. Iyo, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, ado yo nampak, Buya. Nan tagelang-gelang di mato, nan takana-kana di ati, nampak, Buya. Ya. Ka ditanyoan ka Buya kini doh. Baa namo tu? Baru tadi ambo mancaliak di YouTube Buya. Nan apo, pangajian di Guru Bra tu, ha. Ya. Jadi, agak apo alun dapek, aponyo, dek ambo lai, Buya, pemahamannyo. Nan ma tu? Tentang apo ko, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo. Datang daripado Allah, kembali kepado Allah. Baa aponyo tu, Buya? Yo. Innalillahi. Ya. Tu, ndak dapek, ado rencana nak ka situ. Ya, mungkin nggak sekali, nggak sekali itu. Nah. Insya Allah. Jan dulu ka situ lai. Ibu anak mak awak. Ai, lah mancubo ka awak lai, ya. Jan capek-capek panah. Iko lah usuah awak. Ah, jadilah. Baa namo tu? Katiko bakecek kajian Buya tu, bah, katiko kini ko wa inna ilaihi raji'un tu ndak kan baitu? Ya. Baa caronyo tu, Buya? Ah, nyo dek. Urang nan wujud Allah, wujud aku, wujud Allah samato diri. Dima ado Tuhan tu ado awak. Innalillahi, tagak zahia, batin tacaliak nur kasiah jasad namonyo. Tu alif nampak. Dinampak lo beko siriah daripado mawujudnyo Allah ko tadi, ikolah sabatang diri nan banamo Rabbani, alif tasbih pado Tuhan. Ha, ikolah. Jadi, kalau lah tagak zahia Tuhan jo awak, itulah innalillahi awak namonyo tu. Itu diguno Tuhan ndak mati-mati doh. Ah, bararti hayat Tuhan iduik. Hayat Allah ko, ko lah diri kito. Datang diri, banamo diri, baliak diri kapado diri. Ikolah nan dikatokan innalillahi. Nah, tapi, dek ado duo pakaro nan duduak dalam diri, ujuik banamo Tuhan jo ujuik banamo umaik, tajadilah pajanjian. A nan janji, tagak manyambah sipaik pado umaik, tagak batuhan sipaik pado Tuhan. Lai ado duo sipaik tu tagak dalam diri awak? Ha. Kalau lai, mako Allah akan mambuek suatu jalan kapado diri, sasungguahnyo nan badiri adalah Aku sandiri. Baa caro baliak, wa inna ilaihi raji'un. Ha. Saraiknyo balian asa kapado asa dulu, baru usul kapado usul. Mangko yo Yasin sudah urang mati baru dibaco. Ha, ya. Bapulangan hak Tuhan ko, itu nan wa inna ilaihi raji'un. Abih maso pakainyo. Tapi nan diri, adonyo bantuak iko juo, bisuaknyo bantuak itu juo nyo. Ndak bakurang umuanyo nur tu, ndak lo tagak umua zat, ndak lo baumua batin tu doh. Ai, ikolah diri panapilah. Ah, itu, ya. Jadi, kalau innalillahi ko samantaro iduik, ai, ikolah urang nan iduik di tangah urang mati. Ya ndak? Ah, nan basipaik mati, pulang pado matian. Ah, itulah magrib. Ah, itulah nan dinamokan sipaik ruah pado diri. Nan pulang ka tanah ko ndak lo ado nan barasa dari tanah di tubuah awak ko doh. Aia ndak ado doh. Kulik ndak ado doh. Nan barasa dari tu. Nan barasa nan di dalam kulik. Bukanlah kulik barasa daripado tanah, bukanlah tanah barasa tanah, kulik barasa daripado tanah. Bukan pulo kulik daripado kulik asalnyo, Al-Hakim namo asalnyo. A nan dipulangan hakim ko juo, sahinggonyo leburnyo di dalam tu baliak, ndak buliah dipakai di akhirat lai. Sabananyo nan dipulangkan nan dalam kulik. Mangkonyo dicabuik dek Tuhan ciek-ciek. Nampak urang sakaratul maut tu, yo, ciek-ciek dicabuik, ndak lansuang mambua si kalua sado tu kan. Ciek-ciek nan nyimbau. Ah, itu jalan. Paham? Ah, tapi kan lamo lah ya rencana anak. Jadi capek bana awak, lamo-lamo lai, balum barakali live lai, patang ampek kali ndak masuak. Itulah, Buya, ado jo kendala, Buya. Ya, kendala ko, nah, itulah, ya, itulah jaminan tampek paciran dek Tuhan kendala tu. Ya. Itu Tuhan nan basambunyi di kendala masalah tu, nyo tagak. Kalau ndak ado masalah, yo ado curiga urang ko, wak. Oh, paja ko nan nasib elok, ilimu nan santiang tu, wak, ko. Ha, dikaji urang, wak. Kalau lancar, yo sado, yo. Iyo, iyo. Ah, iyo nak? Iyo, Buya. Terima kasih banyak, Buya. Insya Allah, Zen. Alhamdulillah. Ah. Silakan, Uda, tanyo, Uda. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, batanyo, Buya. Insyaallah. Tentang masalah sumbayang, Buya, ya kan? Ya. Awak kan manyambah. A nan disambah, kama awak manyambah, a nan, apo pasambahan, gitu kan. Si pasambahan. Iyo. Ndak ado nan manyambah kacuali sipaik umaik, ujuik umaik pado sipaik Tuhan dalam diri, banamo pandangan, pansaksian. Nan ka disambah, a nan dicaliak dek ujuik maripaik dek Tuhan pado ujuik mancaliak, di situlah tagak pansaksian. Bakasaksian kito kapado dalam pancaliakan Tuhan tunduak dalam sipaik kaumatan. Kalau dicari umaik jo Tuhan di jalan kudaraik, ndak ado basuo doh. Mabana nan kudaraik Tuhan, Mambana nan kudaraik kumaik, tu ndak ado kaji tu doh. Ya. Nan ado di situ ciek kudaraik, zahia Tuhan punyo, batin Tuhan punyo, nan ciek sipaik mancaliak, nan ciek sipaik mamandang, kolah nan mansaksikan. Ah, dima awak saksikan, tagak Tuhan dalam Tuhan, ko manjadi ujuik Tuhan samato. A nan ka kito saksikan, a nan dicaliak dek Tuhan, kitolah dicaliak samato ujuik umaik sabana umaik, umaik banamo hamba pado Allah dalam diri. Lai saliang mancaliakan, ah, itu dinamokan musyahadah. A nan kito caliak, itulah nan kito saksikan dari pancaliakan Tuhan sandiri. Dalam 24 jam, mancaliak Tuhan basaksi diri. Kok badoa awak, ujuikanlah doa awak dalam pancaliakan Tuhan, saksikan jadinyo. Jadi, kalau dikecekan manyambah, itu nan manyambah. Tuhan tatauk jadi Tuhan, kito tatauk jadi umaik. Umaik saumua-umua tidak akan jadi Tuhan, Tuhan saumua-umua ndak akan jadi umaik. Tapi kudaraik ndak ka bisa dipisah. Lah ciek baduo angok tu apo yo lai? Ha? Akunyo Tuhan, iyo adennyo awak. Indak? Ha, aku sia, iyo aku dah awak tu. Ha, itulah nahu. Na pado engkau, hu pado aku. Ha, itu nan dikatokan diri jo Tuhan, Tuhan diri, dan berdirilah diri Tuhan. Ah, itu nan latak manyambah jo nan disambah. Caliak, saksikan nan mancaliak tu, itu nan disambah tu. Ya? Iyo, weh. Ah, sia nan dicaliaknyo ko, apo nan duduak ko? Ah, itu nan manyambah tu. Ah, ya. Ah, itu. Mambagi duo pandangan ko lah, makonyo makrifat ko berbeda dengan pensaksian. Tapi nyo ndak bisa dibagi duo. Nyo dalam ciek kudaraik. Ikolah, mancari diri dengan diri. Kalau batamu bukanlah diri, melainkan sesuatu nan badiri. Ah, batanyo awak ka nan sesuatu nan badiri. Jan sia tanyo sia engkau. Ma nan umaik, ma nan Tuhan. Ah, beko dijawab, engkau umaik, aku Tuhan. Nah, lah. Ah, itulah mantap tahiyatul itu loh, kalau buliah itu jawabnyo. Tapi kalau awak surang baco duo kalimat syahadat, baru nyo awak duo surang baco. Ah, muai. Itu mamborong syahadat namonyo. Ya, terima kasih banyak. Ya, insya Allah. Assalamualaikum. Di ma kampuang? Ya, tu. Piaman. Ah, Piaman. Yo bakalam, yo lampu agiah strongkiang di muko HP tu, cek. Nampak, yo. Tarang, kok di kampung tu tarang, kan, tarang lah, kok. Ya, Piaman Laweh, Buya. Kan Piaman Laweh, kan? Aduh, ah. Cak. Ya, mantap, ya. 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 Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Turunlah tangan, Rafles, dah Rafles ya, turunlah tangan. Ah, iyo, iyo. Mantap, mantap. Ah, iyo. Ah, iyo. Lah, silakan, Kanda. Kanda Santi, silakan, Kanda. Assalamualaikum warahmatullahi, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awak lah batanyo lah, Buya, biko abih lah wakatu biko. Iyolah. Nan capek, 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 lambek katinggalan. Ayo, Buya. Ya. Apo nan awak tanyo, Buya, masalah bacaan nan tigo kali, tigo kali dalam salat, Buya, di rukuk, Buya. Kan nan partamo baco kasah, ya, Buya. Minta mensucikan diri dari lalai. Yo. Kedua, wakasah, minta mensucikan diri dari mempersekutukan Allah. Yo. Dan ketigo, wakasasah, minta mensucikan diri dari raso awak tidak bersyukur kepada Allah. Insyaallah. Ah, kalau di dalam sujud kan tigo kali lo, ya. Ya. Itu baa paham itu, Buya? Ah, nan tadi mambarasiahan diri kalau rukuak. Ya? Iyo, Buya. Mambarasiahan kasalahan, kan itu? Iyo, Buya. Kalau di sujuik itu mambarasiahan kudaraik. Nyo namo ado kasalahan dibarasiahan, kudaraik ndak barasiahan. Bisuak ulang lah baliak. Ha. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ha. Kasahnyo kasalahan pado nur. Ya. Nah, ya. Sucikan dan tinggikanlah derajat nurmu dalam diriku, ya Allah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nan kaduo, sucikanlah dan tinggikanlah derajat zatmu pado diriku, ya Allah. Nah, itu caliak tu, ah. Zat, kalau caliak zat tu, rohani nan caliak. Ya. Ha. Rohani. Ya, rohani. Kalau tadi nurani atau jasad, ya. Ya. Ha, nan katigo, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Sucikanlah dan tinggikan kudaraik batinmu atau nyawoku, ya Allah. Ha, sucikan dan tinggikan derajat nyawoku atau batinmu, ya Allah. Ya Allah. Ha, itulah diri fanafilah tu nan ka dibarasiahan. Ya, Buya. Ha, ya. Jan lupo, ya. Ya, Buya. Ya, Buya. Ha, insyaallah. Terima kasih, Buya. Insyaallah. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ado lai? Ah, nyo nan takuik ko batanyo ko. Hanyo ganjil. Ah, silakan, Kanda. Assalamualaikum. Ah, maaf, maaf. Waalaikumsalam. Anak langkok-langkok lah bantuak kalapau je. Assalamualaikum, cik-cik. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, assalamualaikum. Itu soal ambo jawab lah, cik lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, tu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langkok saganok. Izin Buya batanyo, masalah, terkait dengan sembahyang cako, baa caro atau tando e, awak lah saksi menyaksi gitu, saling saksi menyaksi. Ya. Badan awak, jasad awak, sampai nyawo awak. Nah, sudah itu, nan kaduo, baa caro e, batin awak ko, nyawo awak ko lah sampai manjadi batin oleh Allah Taala. Ah, itu yang ka tanyo, Buya. Ya. Terima kasih banyak, Buya. Insya Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi nanti itu akan kito kaji, ya. Akan kito kaji beko hakikaik dan tarikaik dan makrifaik daripado perbuatan kudaraik sumbayang ko. Ya, itu nan ka dikaji. Kok manggarik, manggarik surang atau kanai garikan? Mambaco ayaik jo muncuang atau jo batin? Atau muncuang manyampaikan nan batin? Atau awak nan maraso mambaco? Ah, ko harus jaleh. Mangecek jo Tuhan beko nak tapek-tapek awak. Ya. Ah, itu kito kaji. Kalau masalah asal usul lah jaleh, batin ko asa daripado sadonyo buah. Asa kudaraik basipaik zat, asa rasio basipaik batin. Kalau lai nampak jasad awak, pasti zat asalnyo. Ya. Ha, tapi kalau bacarito nan ka pulang ka Tuhan tu batin asalnyo. Ah, bitu ya. Nanti akan kito kaji sadonyo. Nah, tantu dengan ado rukun jo saraik, tingkatan kajian nan harus dijalankan. Mangkonyo ambo manghadiri grup kaji tuo Sumatera Barat ko, beda dengan kaji tuo Minangkabau nan partamo, Dek parmintaan ketua grup, alun duduak jaleh sia jamaah nan sabana-bananyo, mako nan di tangan daripado ketua grup, nah, dan di tangan data-data nan di tangan ketua grup ko, itu nan ambo salamaikkan ka Kaji Tuo Sumatera Barat. Ha, jadi, dek iko baru hari partamo, ambo tunggu perkembangan penambahan jamaah, paliang saketek 30 urang sampai malam Senin muko. Tolong perjuangkan syarat jumlah jamaah dalam satu grup. Insya Allah, kan kito duduakkan bana kaji ko. Tapi kalau tambah susuiknyo, ha, ambo masuakan jamaah ko, kaji tuo ko batasannyo bialah limo tapi jadi. Ha, tapi dek lai samangaik ambo manampuang penambahan, ambo harapkan jamaah silakan manghubungi kawan-kawan nan siap baraja. Nah, jadi, kalau carito sumbayang harus dikaji kudaraik, rukun, rakaat. Nyo rukun jo rakaat ndak samo ko doh. Ha, nan barakaat, nan barukun di dalam beda. Nan di lua barakaat, barakaat ko jasad. Sipatnyo if'alus sholah. Taunyo mangarajoan cieknyo. Dari rukuak sumbayang sampai rukuak mambukak pintu rumah urang, ndak salah nyo doh. Samonyo. Ya. Ya. Nan barukun nan ka dikaji. Ha, fi'ilullah. Sia nan manggadiakan jasad iko, iko nan ka diikuikan. Nan maajak tu, nan maajak rukuak tu, ha, 20 sipaik Tuhan dalam diri, limo sipaik salbiah itulah zat, ya, satu sipaik nafsiah itulah nyawo, tu 14 sipaik manawiah itulah jasad nan nyato jo nan haluih. 20 sipaik. Nan 20 ko banamo Allahu Akbar. Jan beko mamandang lo banyak Tuhan, ya. Itu namonyo Allahu Akbar. 20 sipaik Tuhan nan tagak. Kalau beko dipanggianyo di imam ko, bauknyo rukuak. Allahu Akbar. Ah, itu nan kasa diimbaunyo tu. Ya, sadangnyo babisiak, lai tadanga dek ang. Sami Allahu liman hamidah, alai, insya Allah lai tadanga dek awaknyo. Ha, nyo jaleh-jaleh sumbayang ko. Ya. Ha, sampai sujuik. Sia nan sujuik tu. Harus dikaji. Ha, paham? Paham? Insya Allah. Insya Allah. Ya. Ha, jan tapana lo dalam mangaji, ya. Ngantuak, Buya. Ah, ngantuak carito Tuhan, ngantuak carito urang rumah, sehat, ya. Alhamdulillah, lai. Lai. Ha, emang tu itu kan lai nak ngantuak dah. Ha, dah. Ha, istirahat mo 10 minik, jamaah. Beko apo baliak waktu itu dulu. Beko agak mandalam, beko ndak lamak di urang, yo ndak? Iya. Ha, ilang lo hak murik dek beko dek apo, dek bajamaah. Ha, ko agak ka dalam tu saketek. 10 minik, ambo antian buat tu. Wah, inyo kalau ndak diantian, taruihnyo belang, wah, ya. Hai, jadi jamaah, sabanta deh. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, para jemaah sekalian, demikianlah muzakarah dari grup Kaji Tuo Sumatera Barat. Semoga menjadi suatu pedoman dan bisa diambil manfaat dari kajian dan muzakarah ini bagi kita bersama, dan hendaknya bagi jamaah yang datang berasal dari Sumatera Barat, di mana pun berada, yang ingin bergabung untuk masuk ke dalam grup Kaji Tuo, tayangan seminggu sekali, silakan menghubungi nomor telepon yang ada di YouTube atau menghubungi nomor telepon daripada ketua grupnya. Bapak Dasmir Parewa. Insya Allah, mudah-mudahan akan menjalankan pemahaman lebih dalam lagi, tentunya dengan melaksanakan akad-akad kaji, termasuk baiat dan semuanya, dengan segala persyaratan. Insya Allah. Baik, para hadirin, para pemirsa di mana pun berada yang menyaksikan YouTube Buya Pasaman Timur dalam Muzakarah Grup Kaji Tuo Sumatera Barat. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.